אזוי? וואס איז געשען? יא, ליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה ד'. מיר האלטן סעיף ה' אין תורה ד'. תורה וואס מיר לערנען אויף ענינים פון ספירת העומר, זיך גרייטן צו דעם הייליגן טאג פון שבועות, זיך גרייטן צו דעם הייליגן טאג פסח שני וואס ס'גייט זיין די אנדערע וואך. זיך גרייטן צו דעם הייליגן טאג ל"ג בעומר וואס ס'גייט קומען. דער הייליגער רבי האט מקדים געווען אין סעיף ג' אז מען קען נישט מחזיר זיין די מלוכה צו דעם אייבערשטן, וואס אין דעם איז תלוי דער גאנצער תיקון. מען דארף צוקומען צו דעם סוד וואס ס'רופט זיך אז שם השם מיט שם אלוקים איז אחדות גמור, וואס שם השם שם אלוקים אחדות גמור מיינט בנין הדעת, ווייל דעת איז חסדים מיט גבורות, דער גאנצער מושג פון ספירת הדעת איז א חיבור א יחוד פון חסדים מיט גבורות. אבער צוקומען צו דעם מעלה זיין את הדעת לשורשו, ס'איז צוקומען צו דעם אז דער דעת פון א מענטשן זאל אים טאקע שיינען און ער זאל קענען דערהערן די גאנצע צייט אז הוויה אלוקים איז די זעלבע זאך, זאגט דער רבי דאס קען מען נישט נאר דורך דעם וואס מען איז מעלה די מלכות פון דעם אייבערשטן צוריק צו דעם שורש, ווייל היינט איז דער מלכות פון דעם אייבערשטן בין העכו"ם, די גאנצע וועלט, אין ארץ ישראל, אפילו ס'איז אידן, אבער זיי פירן זיך דאך ווי גוים, די גאנצע מדינה, די גאנצע מלכות איז נישט געבויט אויף תורה, ס'איז געבויט אפילו אנטקעגן תורה, און דער כח זייערער, ווי דער רבי מגלה דא אין דעם סעיף ה', נעמט זיך פון די עוונות, חטאים ופשעים וואס מיר האבן עובר געווען, וואס אלע חטאים, אלע עוונות זענען נכלל אין אנכי הוי' אלוקיך מיט לא יהיה לך אלוקים אחרים על פני. וואס דאס איז בעצם כל מתן תורה, די גאנצע תורה איז א תורה פון מתן תורה, עס איז געבויט אויפן פסוק אנכי הוי' אלוקיך, דער רבי טייטשט עס איינס אויף די תורה, און דער רבי ברענגט א דוגמא, רבי אברהם בן רבי נחמן אין ביאור הליקוטים זאגט אז ווען דער רבי ברענגט א משל איז דאס נישט סתם, עס האט א הסבר, ער קען ברענגען אנדערע משלים אויכעט, ווען דער רבי קלייבט אויסעט א דוגמא, א משל, אפילו א פסוק, האט דאס א הסבר פארוואס ברענגט דער רבי דווקא דעם פסוק אדער דווקא דעם מאמר חז"ל ווען ער האט געקענט ברענגען אנדערע, און ער ברענגט א משל פארוואס ברענגט ער דווקא דעם משל אויף דעם ענין, איז אויף די נקודה ברענגט אויכעט רבי אברהם בן רבי נחמן אז דער רבי זאגט דעם לשון אזוי ועוונותיו של אדם הם על עצמותיו. עכט א מורא'דיגע לשון בכלל, ס'מעקט זיך נישט אויס. שרעקליכע זאך. מיר זעען נאר נישט, מיר זענען האבן פארמאכטע אויגן. דער אר"י הקדוש האט געהאט אפענע אויגן האט ער געזען, ס'איז געקומען א מענטש דעם האט ער, יענער דארף גארנישט דערציילן, ער האט אלץ געזען. איז וידוי דברים לפני תלמיד חכם איז נישט אז דו דארפסט דערציילן, תלמיד חכם, א אמת'ע תלמיד חכם ווייסט אלעס. ס'איז דא א ענין וואס דו דארפסט זיך מתוודה זיין. ווען דער רבי האט געזאגט די תורה ד', שטייט געשריבן אין טובות זכרונות א גאנצע מעשה וואס רבי אברהם שטערנהארץ ברענגט, שטייט חיי מוהר"ן אויכעט. דא סיי דער בעל שם הקדוש האט אזוי געזאגט און סיי דער רבי האט אזוי געזאגט. ס'איז געווען איינער וואס האט זיך געדארפט מתוודה זיין, און ווען ער וואלט זיך מתוודה געווען וואלט ער געהאט א רפואה אויף די מחלה וואס ער האט געהאט, ער האט געהאט א מחלה פון א ברעכעניש, האט זיך אים צובראכן די ביינער. סיי דער בעל שם און סיי ביים רבי'ן איז געווען די זעלבע מעשה, וואס דער שוואגער זיינער האט אים פרובירט מקרב זיין, האט אים געזאגט זיי זיך מתוודה, גיי רעד זיך אויס די הארץ, ער האט נישט געוואלט, האט ער, וואסערע זאך איז דאס גיין רעדן פאר א מענטשן, לעבן א מענטשן. אזא סארט לשון וואס דער בעל שם האט געזאגט און דער רבי האט געזאגט, דערצייל וואס דו מיט דעם אייבערשטן און מיר ווייסן. צדיקים ווייסן. שטייט אין שבחי האר"י שטייט, עס קומען איינער צום אר"י הקדוש. זאגט רבי חיים וויטאל, דער אר"י האט גערעדט מיט מיט די נשמה זיינע, מיט דעם נפש זיינע, דער אר"י האט געקוקט אויף זיין מצח, האט אלץ געזען, האט געקוקט אויף זיין נאז, האט ער אלץ געזען. אז די מענטשן קומען צו צדיקים מאכן זיי אזוי. ס'געווען א איד, ער איז געקומען צו ר' וועלוול חשין, ער האט געהאט עפעס אזוי מיטן קאפעלוטש, האט אים ר' וועלוול חשין געזאגט איך זעה אויף דיינע אויגן אויכעט אלעס. וואס פארשטעלסטו? הא? הא? ר' מרדכי, ר' מרדכי לעכאוויטשער? ס'איז פארקערט, פארקערט, נישט. יא, אפילו דברים, אוודאי ס'איז אלעמאל דער כלל אז דברים, דברים שבקדושה איז נאך מערער, ס'איז נאך שטארקער. אפילו דברים שבטומאה, רחמנא ליצלן, ס'ווערט, ס'ווערט נחקק. יא, דער רבי זאגט דעם לשון עוונותיו של אדם הם על עצמותיו. א מענטש האט געטון עפעס א חטא, ס'איז איינגעקריצט געווארן אין די ביינער, ס'איז עפעס אריינגעקראכן אין דעם זיכרון פון דעם קאמפיוטער, קענסט מאכן רעסיט וויפיל דו ווילסט, ס'וועט נישט ארויסגיין. ס'איז דא אזעלכע מומחים וואס זיי קריכן אריין אין דעם, אין וויאזוי, אין וויאזוי דער גיבוי פונעם מחשב, ס'איז דא, ס'איז דא פלעצער וואס דער מחשב האלט אלצדינג, מ'קען, מ'קען ארויסנעמען זאכן פון, ס'איז דא מענטשן וואס זיי מאכן, ברוך השם, ס'איז עכט א נקודה טובה, מ'מאכט, מ'מעקט אויסעט. איך האב אמאל דערציילט, איך האב געשריבן א מייל, ערב פסח האב איך געשריבן א מייל פאר בדיקת חמץ אינטערנעטי. יעדער איינער זאל מאכן א בדיקת חמץ אין זיין אינטערנעט אויסמעקן וואס מען טאר נישט. האט מיר איינער געשריבן זאגט ער איך מאך אלע טאג א בדיקת חמץ אפאר מאל א טאג. איך נישט וואס ער רעדט, וואס מיינט זאגט ער ער מאכט ער מעקט אויס אלעמאל די היסטאריע, די היסטאריע מעקט ער אויס. ער קען אויסמעקן פון היינט ביז מארגן, ביי אים האט ער אויסגעמעקט, אבער טאמער עס קומען א גרויסער מומחה ער וועט אריינקריכן וועט ער טרעפן. כביכול עס איז א בחינה אזא מין, עס איז א גוטער משל. ותהי עוונותם חקוקה על עצמותם. א מענטש טוט א חטא, טוט א עוון, דער רבי זאגט ותהי עוונותם חקוקה, וכל עבירה יש לה צירוף אותיות, כשעבר איזה עבירה אזי נחקק צירוף רע על עצמותיו. שפעטער זאגט דער רבי אויף די רשעים וואס מ'האט נעכטן גערעדט לבשר תריסר ירחי שתא וואס זיי געפינען זיך אונטער די 12 שבטים, איז דא א לשון אין חזל דהוו מנסרי מגרמייהו. טייטשט איין דער רבה בר בר חנה מ'האט געשניטען פון זייערע ביינער און מ'האט געבויעט פון דעם א שטאט, זאגט דער רבי היינו שעל ידי מעשיהם הרעים החקוקים על עצמותם והחקיקה עובר מאבר לאבר כנסירה ממש. די עבירות קריכט אריין אזוי כנסירה ממש, נישט נאר אויפן מצח, שטייט פון אר"י הקדוש אז עס איז דא א ענין מען זאל וויינען און מען זאל מיט די טרערן זאל מען אפווישן דעם מצח, אבער עס איז דא, עס איז דא אויכעט אין די ביינער, ותהי עוונותם חקוקה על עצמותם, דער הייליגער רבי ברענגט אראפ שפעטער אז אויף דעם זענען מרמז די גמרא, עס איז אזא איידעלע זאך, מען רעדט דא וועגן די גרעסטע צדיקים, מען רעדט וועגן שבטי קה, וועגן יהודה, זאגט די גמרא אין סוטה, שהיו עצמותיו של יהודה מגולגלים בארון, אפילו יהודה, וואס איז זיכער געווען מעשה יהודה ותמר, דאס איז א העכערע זאך, פון דעסטוועגן אין זיין מדריגה איז געווען עפעס א בחינת פגם, און אפילו ער האט זיך מתוודה געווען שוין. ס'איז נישט געווען קיין וידוי דברים לפני תלמיד חכם, ביז משה רבינו האט מזכיר געווען דעם וידוי, זאגט דער רבי, איז געווארן א מצב אז מ'האט מתקן געווען די עוונותם חקוקה על עצמותם, נחרב הצירוף הרע שנחקק על עצמותיו, זייער איידל, יהודה, אלץ גערעדט פאר כדי צו אונז געבן צו פארשטיין אוואו מיר געפינען זיך, דער הייליגער רבי זאגט. וואס פאר א עבירה א מענטש איז עובר, די עבירה איז אותיות, ס'איז דא א מצוות עשה, ס'איז דא א מצוות לא תעשה, ס'איז דא אנכי, אנכי הוי' אלוקיך שטייט אין גמרא אין מכות, דער מהרש"א זאגט דארט און נאך אסאך מפרשים, זיך א זוהר, תיקוני זוהר, אז אנכי איז דער שורש פון אלע רמ"ח מצוות עשה'ס, און לא יהיה לך איז דער שורש פון אלע שין סמך ה' לא תעשה'ס, דעריבער כאפט אים דער רבי די דוגמא, זאגט רבי אברהם ר' נחמן פון דעם לאו, ועל ידי זה. מכניס הדיבור של הלאו הזה שעבר בתוך הטומאה, וואס מיינט דאס? היינו. שמכניס בחינת מלכות, וואס דער רבי איז מסביר סעיף ט' באריכות אז די מלכות איז די אותיות, ווי דער רבי ברענגט אראפ עס ברמז גלייך עכט אנהייב סעיף ב', דבר אחד לדור, דבר אחד לדור, דער גאנצער כח המלכות איז דער דיבור, די אותיות, דברים, דיבורים, לכן איז דא א ענין פון קחו עמכם דברים ושובו אל ה', און ווען א מענטש מאכט א עבירה, וואס פאר עבירה ס'זאל נאר זיין, נעמט ער דעם לאו וואס איז אותיות, וואס האט עובר געווען, און ער לייגט עס אריין אין די טומאה, שמכניס בחינת מלכות, שהוא בחינת דבר אחד לדור, ומכניס אותו בתוך העכו"ם, ונותן להם ממשלה. דאס האט מען נעכטן גערעדט. זיכער, ס'איז דא אסאך שיטות, ס'איז דא אסאך וועגן, ס'איז דא אסאך דרכים וואס מ'דארף טון, יעדער איינער אוואו ער וואוינט, דא אין ארץ ישראל, מיט די מדינה, מיט די ציונים, אלץ איז גוט און פיין. כ'גיי נישט אקעגן קיין שיטה, אקעגן קיין דרך, יעדער דרך האט עפעס א מקום. אבער דער הייליגער רבי גיט אונז א אמת'ע וועג, ווילסט צוברעכן די ציונים? ווילסט מחריב זיין זייער ממשלה? דאס איז תלוי אויב דו וועסט ארויסנעמען די שלעכטע צירופים פון דיינע ביינער. דו אין דיין בחינה גיבסטו כח פאר די אלע מלכיות דסטרא אחרא מיט דעם וואס ביי דיר אין דיינע ביינער איז דא שלעכטע צירופים פון עבירות, פון חטאים, פון פשעים. מכניס אותו בתוך העכו"ם, נותן להם ממשלה. למשל, אם עבר על דיבור של הלאו לא יהיה לך, דאס איז דאך דער פארקערטקייט פון אנכי הוי' אלוקיך וואס די תורה איז געבויעט אויף דעם, אזי מחריב הצירוף הטוב של הדיבור, דער גוטער צירוף פון דעם דיבור, וואס איז מלכות דקדושה, וואס די מלכות דקדושה בשעת ס'איז געבויעט ריכטיג, איז דא א בנין הדעת, דעמאלטס קענסטו מכיר זיין אז הוויה הוא אלוקים, ווייל אלוקים איז מלכות, אבער אלוקים איז דינים, מלכות איז דינים, דינא דמלכותא דינא, כדי צו ממתיק זיין די דינים פון די מלכות, דארפסטו ארויפנעמען די מלכות צו די מלכות דקדושה, צו הוויה הוא אלוקים, צו דערהערן אז לא יהיה לך מיט אנכי איז אלץ איינס. אלוקיך מיט הוויה איז אלץ איינס, לא תעשה מיט עשה איז אלץ איינס. ס'איז דא א צירוף הטוב. בשעת רחמנא ליצלן א מענטש האט עובר געווען אויפן לאו לא יהיה לך, האט ער מחריב געווען דעם צירוף הטוב של הדיבור, און ער בויעט א צירוף הרע, ונחקק הצירוף הזה על עצמותיו ונוקם בו. די אותיות באדערט אין אים, די אותיות פייניגן אים, דאס מיינט רשעים מלאים חרטה, ס'איז אים נישט גוט, ער קלערט ס'איז אים נישט גוט ווייל ער האט נישט גענוג תאוות, גייט ער מאכן נאך תאוות, ווערט אים נאך מער נישט גוט, ער כאפט נישט אז ער פארפלאנטערט זיך, ער ווערט פארפלאנטערט פון א פלאנטער צו א פלאנטער ווייל די אותיות, די צירופים פון די עוונות, פון די חטאים, פון די פשעים, פון די מצוות עשה, פון די מצוות לא תעשה, פון די אפילו די דרבנן'ס, פון די מנהגים הטובים וואס ער איז עובר, ווערן נצטרף לרע, ס'קריכט אריין אין זיינע ביינער, און דאס איז פשט עוונותיכם הטו אלה, דער לשון הפסוק אין ירמיה, די עוונות זענען מטה, זענען גורם אז ס'גייט אריבער אויף א מענטשן שלעכטקייטן, דער רבי טייטשט אז דאס איז פשט אין דער פסוק אין תהלים וואס דוד המלך זאגט, תמוסס רשע רעה, די שלעכטקייט זיינע וואס האט געטון, דאס הרג'עט אים אוועק, תמוסס רשע. וואס איז די עצה? דער הייליגער רבי האט אונז געגעבן די עצה אין סעיף ג', ואי אפשר להשיב המלוכה, וואס דאס איז די אותיות, דאס איז דער דבר אחד לדור, דער דיבור, די דיבורי התורה, די מצוות עשה, די מצוות לא תעשה, מען קען נישט גורם זיין צו מחזיר זיין, משיב זיין את המלכות להקדוש ברוך הוא, אלא על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם. זיך מתוודה זיין, עוסק זיין אסאך אין וידוי דברים, אבער מען דארף זען עס מאכן לפני תלמיד חכם. ס'איז א חידוש פונעם רבי'ן, נישט אין אלע פלעצער שטייט עס. מן השמים האט מען געדרייט אז מיר לערנען די תורה איצטער, עס האט א גרויסער מקור פון היינטיגע פרשה. גרויסער מקור. וואס האט עס מיט היינטיגע פרשה? ערשטע חלק פון די פרשה איז עבודת הכהן הגדול, די עבודה פון דעם כהן, גיב אים, גיב אים דאס, בוא, בוא, קח, די עבודה פון דעם כהן. דער כהן גדול יום הכיפורים אין קודש קדשים, דער כהן גדול דארף יום כיפור מכפר זיין די עוונות פון גאנץ כלל ישראל, נו זאל ער מאכן א קרבן מכפר זיין, עס איז נישט גענוג, ער דארף זיך מתוודה זיין בעדו, בעד ביתו, בעד אחיו הכהנים, ובעד גאנץ כלל ישראל. וואס איז פשט אז דער כהן גדול איז זיך מתוודה? האסט אמאל געזען אזא זאך? יענער זינדיגט און דו ביסט זיך מתוודה? וואס האט עס מיט די כהן גדול? א איד האט געזינדיגט, וואס וואס העלפט עס אז דער כהן גדול איז זיך מתוודה? גאנץ כלל ישראל איז זיך מתוודה. יום כיפור, דאס איז די מצוה דאורייתא פון יום כיפור, איז והתודו את חטאתם אשר חטאו. א מצוה דאורייתא זיך מתוודה זיין, מען דארף זיך מתוודה זיין, פינף מאל האט מען אונז מתקן געווען וידויים, צוזאמען מיטן חזן איז דא צען מאל, דא כוונות על פי הארי, גאנצע כוונות טוט זיך אפ מיט די וידויים, מיט די מיט די וידוי פון מנחה פאר יום כיפור, זיכער דארף מען זיך מתוודה זיין, מען דארף עוסק זיין אסאך אין וידוי, אבער אונזער וידוי קען נישט נתעלה ווערן ווי ס'דארף צו זיין נאר ווען דער כהן גדול אין קודש קדשים, דער הייליגסטער מענטש, דער הייליגסטער פלאץ, דער הייליגסטער טאג, ער גייט אריין, יא, ווי רבי נתן האט געזאגט אמאל, נכנס למקום שנכנס ועמד במקום שעמד, מיט אזא ברען האט ער עס געזאגט, דעם לשון פון דעם נוסח העבודה פון יום כיפור, און וואס טוט דער כהן גדול דארטן, והתוודה, מאכט א גרויסן וידוי, והכהנים והעם כורעים ומשתחווים, בשעת ער רעדט ארויס דעם לפני ה' תטהרו, ס'ווערט נתגלה די אור הכתר און ס'ווערט א ניקוי, ס'מוז זיין א וידוי דברים לפני תלמיד חכם, דער כהן גדול איז מרמז אויף א תלמיד חכם, חזל זאגן יקרה היא לפנים, יקרה מפנינים, יקרה היא מלפני מלפנים, א תלמיד חכם איז נאך העכער פון א כהן גדול. יקר הוא מהכהן הגדול שנכנס לפני ולפנים, ווען גייט ער אריין לפני ולפנים? יום הכיפורים, קען ער מכפר זיין די עוונות, ער איז עוסק מיט וידוי, און דער תלמיד חכם רופט זיך יקרה היא מפנינים, ער איז נאך העכער, ער איז נאך טייערער, ער איז נאך חשוב'ער מלפני ולפנים. ווער איז דער תלמיד חכם? פרעגט דאך א גוטע שאלה, ווער איז דער תלמיד חכם? מסתבר דו. יעדער איינער דארף פרעגן די זעלבע שאלה. ס'איז א שווערע שאלה. דער הייליגער רבי ווען ער האט גערעדט די ווערטער האט ער געמיינט זיך. מען ווייסט אז דער רבי האט עוסק געווען אין דעם ענין פון וידוי דברים, מיט זיך נוהג געווען, זיך מתוודה זיין. גראדע סוף ימיו האט דער רבי אויפגעהערט. אבער ס'איז א מסורת אין ברסלב אז לאחר די פטירה פון דעם רבי'ן האט מען ווייטער עוסק געווען אין וידוי דברים ביי דעם ציון. קומט דארטן איז דא א ענין פון זאגן עשרה מזמורי תהילים. תיקון הכללי, פרוטה לצדקה, גיין אין מקווה פארדעם און עוסק זיין אין ווידוי. נישט אלע ווייסן דאס, מ'דארף דאס וויסן. ממש ווידוי, ווידוי, ארויסרעדן, ארויסרעדן, דערציילן וואס מער מ'קען, בפרטיות, בפרטי פרטיות, ווי דער רבי זאגט דא, שפעטער קומט אויס פון רבי'ן, נישט סתם ווידוי, נאר מיט א מיט א חמימות, מיט א ברען, מיט א פייער. מ'דארף זיך מתוודה זיין לעבן דעם תלמיד חכם, נישט אז דו זיך מתוודה פארן תלמיד חכם. לפני התלמיד חכם, לעבן דעם תלמיד חכם, דער תלמיד חכם זאל לערנען דעם וידוי, ר' נתן אין ליקוטי תפילה, אין די, אין די, אין די, אין די, אין די תפילה, ר' נתן קומט אין ליקוטי תפילות און ר' נתן זאגט, ער בעט זיך אויס פאר דעם אייבערשטן, ער זאגט רבונו של עולם, אה, שלום וברכה, ברוכים הבאים, ברוך השם. זאגט ר' נתן, און ער בעט זיך אויס צו דעם אייבערשטן אויף דעם ענין פון וידוי דברים. ר' נתן דערמאנט שוין דיין שאלה. רבונו של עולם, השם אלוקים, אתה ידעת, כי לכל המעלות האלו היינו יכולים לזכות על ידי צדיקי אמת. ובכן, תחוננו ברחמיך הרבים לגלות לנו ולהראות לנו את צדיקי האמת שבדור הזה, ולזכות אותנו להתקרב אליהם, למען תזכה אותנו על ידם לכל אשר ביקשנו מלפניך. דער הייליגער רבי רעדט ארום אז ס'דא דריי בחינות אין התקרבות לצדיקים, ראיית פני הצדיק, התקרבות לצדיק, צדקה לצדיק, וידוי דברים לצדיק. דארף מען דאך טון די אלע דריי זאכן. ואם חס ושלום חטאותינו המרובים גרמו לעשות מסך המבדיל בינינו ובין הצדיקי אמת שיהיו נעלמים ונסתרים מעינינו חס ושלום, ואין אנו יכולים להוציא לאור תעלומות והסתרת צדיקי האמת. יהי רצון מלפניך ה' אלוקינו ואלוקי אבותינו, שאתה בעצמך ברחמיך הרבים תזכה אותנו ותעזור לנו לזכות להגיע לכל מה שביקשנו לפניך, ווידוי הדברים שהתוודיתי לפניך יהיה חשוב ומקובל לפניך כאילו התוודיתי לפני החכם והצדיק האמת שבדור. נתן זאגט איך ווייס נישט ווער. רבי נתן האט עס געשריבן די תפילה נאך ווען דער רבי איז נפטר געווארן. ער זאגט גלוי וידוע לפניך שרצוני וכוחי חזק מאוד להתקרב לצדיק האמת, אך בעוונותי הרבים איני זוכה לדעת מי הוא ואיפה הוא, מי יתן ידעתי ואמצאהו, הייתי מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות לבוא להתקרב אליו. אבער איך ווייס נישט ווער דאס איז. ער האט געהאט דעם הייליגן רעבן, דער רבי איז נפטר געווארן זייער יונג, און רבי נתן האט נישט געשפירט אז ס'איז דא איינער נאכן רעבן וואס מ'קען זאגן אויף אים אז ער האלט ביי די מדריגות, אז מ'קען זיך גיין מתוודה זיין פאר אים, און אזוי איז געווען א מסורת אלעמאל ביי די ברסלב'ער חסידים, עד כדי כך ס'איז דא א מסורת אז ווען ס'איז מקורב געווארן ר' יודא לייזער, געווען פון די לעצטע תלמידים פון דעם רעבן, און ער האט געהערט אז דער רבי איז עוסק אין וידוי דברים, האט ער אנגעהויבן זיך מתוודה זיין, דער רבי האט אים געזאגט ער זאל אויפהערן, דער רבי האט אים געזאגט גיי רעד מיט ר' נתן, אבער דערצייל אים נישט. אז אפילו ר' נתן, דער גרעסטער תלמיד פון דעם רעבן, גיי רעד מיט ר' נתן, אבער דערצייל אים נישט, נישט קיין וידוי דברים. ס'איז קיינמאל נישט געווען. כ'ווייס די לעצטע יארן איז געווארן אנדערש אין ברסלב, און אסאך האבן עפעס איבערגעדרייט. ס'איז א נייע א נייע מציאות געווארן, ביי הרב שיק, ביי ר' לייזער, הרב קעניג, ביי הרב. אז מען איז זיך מתוודה, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין וועג וואס איז געווען, ס'איז א נייע זאך. אין ברסלב איז געווען די מסורת אז מען איז זיך נישט מתוודה חלילה וחס פאר קיין מענטשן, זאל זיין דער גרעסטער תלמיד. א גרויסער תלמיד ווי רבי נתן, דער גרעסטער תלמיד וואס איז נאך דא. זיך נישט מתוודה געווען. ס'איז געווארן א שינוי, ס'איז געווארן אנדערע זאכן. ס'נעמט זיך פון דעם וואס בפרט ס'איז געקומען אסאך בעלי תשובות, און ס'איז געווארן א מצב פון א אנדער סארט קשר פון א רב ותלמיד וואס איז געווען אלעמאל אין ברסלב, און די בעלי תשובות האבן געמוזט אנקומען צו עפעס א מער א דמות פון ממש א ביטול אינגאנצן. ס'איז נישט געווען. ס'איז קיינמאל נישט געווען אין ברסלב א מושג א ביטול. מ'האט זיך מתבטל געווען, דעם גאנצן דעת אוועקגעלייגט אין זייט פאר א תלמיד. מ'האט אויסגעהערט, מ'האט מקבל געווען עבודת השם, מ'האט געוואוסט אז דורך דעם תלמיד ווער איך מקורב צו דעם הייליגן רעבן, אבער ס'איז נישט געווען, נישט ר' לוי יצחק האט עס געהאט אויף ר' אברהם בן ר' נחמן, נישט ר' אברהם האט עס געהאט פאר זיין טאטן ר' נחמן טולטשינער, און נישט ר' נחמן טולטשינער אויף ר' נתן. ס'איז געווען, מ'האט געוואוסט אז אלעס איז נאר זיי זענען אונז מקרב צו דעם הייליגן רעבן, די גאנצע זאך איז נאר אונז מקרב זיין צו דעם הייליגן רעבן. געוואוסט מ'דארף מקבל זיין, מ'מוז מקבל זיין, מ'דארף אנקומען צום תלמיד אין יעדן דור, אבער מ'האט נישט איבערגעדרייט דעם תלמיד פאר דעם צדיק הדור. דער צדיק הדור, ר' נחמן טולטשינער שרייבט אין א בריוו, וכבר כלל מסור בידינו, ער שרייבט מיט דעם לשון, ר' נחמן טולטשינער, ר' נתן'ס תלמיד, כבר כלל מסור בידינו, שהצדיק הדור בדורינו זה רבינו הקדוש ר' נחמן. דער רבי האט שוין נישט געלעבט צענדליגער יארן, דער צדיק הדור בדורינו. איך ווייס, איך ווייס אז איך רעד זאכן וואס אנדערע האלטן אנדערש פון מיר. ס'איז געווען א איד האט ארויסגעגעבן א גאנצער ספר, ס'איז דא דא אין נקודה טובה אויכעט האב איך געזען, א ספר אז וואס ס'וויל מוכיח זיין אנדערש, ניין פארקערט, אז ס'דא יעדער דור אין ברסלב אויכעט דא צדיקי הדור וואס מ'דארף זיך מתבטל זיין צו זיי, ווער ווייסט אויב די גאנצע מחלוקת אקעגן ר' לייזער איז נישט געווארן פון אזא ספר, נאך דעם ספר איז ארויסגעגאנגען האט אנגעהויבן אלע מהפכות אויף ר' לייזער בערלאנד, דער ספר מיינט אויף ר' לייזער, געווען א חשוב'ער תלמיד האט עס ארויסגעגעבן. כ'האב גלייך געשריבן א בריוו, ווען האט ער ארויסגעגעבן די ספר? כ'האב געשריבן א לאנגע בריוו, האב רחמנות, צי צוריק, ברענג ארויס א הבהרה, זעסטו. ער האט געבויעט, האט אויפגעבויעט א זאך וואס מ'האט גענומען כל מיני סארט מחשבות, ניין, אז דער רבי האט יא געוואלט ס'זאל זיין תלמידים שבכל דור וואס זאלן זיין צדיקי הדור, מ'זאל זיך, אבער ס'איז נישט די מסורת. ברסלב האט א מסורת, תורה שבעל פה אויכעט. מ'האט געוואוסט, ניין, ס'איז דא דער הייליגער רבי וואס ער איז עוסק אין תיקוני נשמות. די תלמידים, כל הדורות, אפילו זאלן זיין די גרעסטע תלמידים, זענען נאר תלמידים, זיי האבן נישט מיט תיקוני נשמות. מ'האט קיינמאל נישט געטראכט אז זיי זענען בעלי רוח הקודש, מ'האט קיינמאל נישט, מ'האט קיינמאל נישט, מ'איז נישט אריינגעקראכן אין די פלעצער בכלל. מ'האט נישט געטראכט פון דעם. רבי לוי יצחק האט אמאל דערציילט, כ'האב געזען אויף רבי אברהם, עפעס האט געהאט רוח הקודש. אבער מ'האט נישט גערעדט פון דעם. ער האט נישט געמאכט קיין עסק פון דעם, ער זאגט ער האט געזען מעשות, ממש האט געקענט, אבער עס איז נישט געווען. שמואל אייזיק איז געווען. איז אין הכי נמי טאקע נישט געהאט קיין תלמידים כמעט, דער רבי האט אים געגעבן, ער מיט רבי יודל, דער רבי האט געהאט גרויסע תלמידים, זיי האבן עוסק געווען אין עניינים, אבער די הנהגה, די מסורת וואס איז אריבערגעגאנגען אין ברסלב, מיט ר' נתן, מיט די אלע תלמידים, דער טשערינער רב, גייסט בודק וועסטו זען, האט זיך אלעמאל דערווייטערט פון דעם כיוון, נישטא, נישטא, על כסאו לא ישב זר. מ'האט נישט איבערגעדרייט די זאך, דאס איז נפקא מינה פון א תלמיד מיט א רעבן, א רבי קען מאכן נייע זאכן, א תלמיד, ער קען איבערגעבן וואס די פריערדיגע האבן געזאגט, האט נישט קיין רשות צו מאכן נייע זאכן, דאס איז א זאך וואס דארף. יא, בחינות, בחינת משה קומט אין דיר איז אויך דא משה, אין א צדיק איז דא גרעסער, אבער אבער ס'איז נישט אבער ס'איז נישט די דרגה, ס'איז אלץ א בחינה, ס'איז נישט די דרגה פון דעם מנהיג פון משה רבינו, נישט אויף אים איז געזאגט געווארן וואס דער רבי זאגט אין תורה קל"ג, צו זיך מבטל זיין אינגאנצן על כל אשר יאמר כי הוא זה דבר גדול ודבר קטן, דאס איז נאר אויפן צדיק הדור וואס ער, אה דאס איז על כסאו לא ישב זר, אה דאס איז פארקערט. דאס איז פארקערט, איך גיי נישט אריין אין די פאליטישע זאכן, ברוך השם איך דאנק דעם אייבערשטן אז איך בין, איך בין זיך משתדל צו זיין ריין פון די פאליטישע זאכן, ביי מיר זענען כולם אהובים כולם ברורים כולם קדושים, ווער ס'קען מיר שוין אסאך יארן, ברוך השם, אלע אלע צוזאמען, ר' לייזער שלמה שיק מיט ר' לייזער בערלאנד מיט ר' לוזער קיניג מיט הרב מארגענשטערן מיט הרב דזשאן מיט הרב מקיוואק מיט אלע אלע ספרדים אשכנזים תימנים ר' יעקב מאיר שעכטער ר' משה קרעמער אלע זענען אהובים קדושים ברורים פון יעדן איינעם קען מען מקבל זיין פון יעדן איינעם דארף מען מקבל זיין מען דארף האבן שייכות צו יעדן איינעם מען דארף מכבד זיין יעדן איינעם. אבער דעם אמת דארף מען וויסן, מען טאר נישט איבערדרייען קיין תלמידים אויף קיין רעבעס, זענען אלע דרגה פון תלמידים וואס די גאנצע זאך זייערע איז צו אונז מקרב זיין צו דעם הייליגן רבי, און די נקודה, רבי לוי יצחק בענדער איז געווען אזוי שארף אין דעם, ס'איז געווען א איד אין אומאן האט געהייסן ר' צדוק, ער איז געווען א בעל עבירה, אוי. רחמנא ליצלן, ער איז געווען פון די קאמוניסטן, אוי א שרעקליכע א שרעקליכע בעל עבירה איז ער געווען. און ער האט תשובה געטון, קיינער האט אים נישט געוואלט מקרב זיין, נאר ברסלב האט אים מקרב געווען. און ער איז געקומען, ער האט אנגעהויבן צו רעדן מיט רבי לוי יצחק'ן, וואס וועט זיין מיט מיר, האט אים דערציילט זיינע עבירות, האט רבי לוי יצחק אים געזאגט, ניין ניין, גיי צום רעבן! רבי לוי יצחק האט עס אפאר מאל דערציילט, אז גיי צום רעבן, ער האט נישט געוואלט הערן קיין ווארט פון אים, דערצייל מיר גארנישט! ער האט אים געשיקט גלייך צו צום רעבן. רבי לוי יצחק פלעגט דערציילן אז ער, דער רב צדוק, פלעגט שטיין ביים ציון, האט נאס געמאכט דעם ציון מיט זיינע טרערן. האט אים געשיקט צום רעבן. דער ווארט דארף זיין קלאר, יא, נישט קיין פשוטע זאך. פון די רבי ר' מיילעך עפעס פארקערט, ניין? יא, אין הכי נמי. ס'איז געווען אזעלכע, ביי די חסידישע וועלט איז דא א מושג פון א גוטער חבר, מען רעדט זיך אויס פאר אים. ס'איז נישט ווידוי. הא? עס איז א בחינה פון ווידוי. טעראפי. מען רעדט זיך אויס אבער עס איז נישט קיין ווידוי אז בתור ווידוי. טעראפי. יא, טעראפי אבער מען דערציילט. יא. דער הייליגער רבי האט געהאלטן חלילה וחס. חלילה וחס, עבירות בשום אופן נישט. יעדע זאך וואס איז קשור צו א עבירה חלילה וחס, דערצייל נישט קיינעם אויף די וועלט, קיינעם אויף די וועלט, דערצייל נישט קיינעם נאר דעם אייבערשטן אליין, נאר דעם אייבערשטן אליין, לעבן די צדיקים, רבי יצחק בענדער מ'האט אים געפרעגט מ'קען עס ביי רבי שמעון בר יוחאי קען מען עס אויכט מאכן? ביים אר"י הקדוש קען מען עס אויכט מאכן וידוי דברים? א מענטש דארף חיזוק אמאל. א חיזוק רעדט מען, דאס האט דער רבי געזאגט פאר רבי יודל לייזער, גיי רעד מיט אים אבער דערצייל אים נישט. אלץ בכלליות, נישט בפרטיות. ניין, באמת. האט דער רבי יצחק זיך אנגערופן, די חמשה יחידי הדורות, מען קען זיך מתוודה זיין נעבן דעם קבר זייערן, אבער מיט א גרויס דרך ארץ. ער זאגט, דו גייסט אריין צו רבי שמעון און גייסט אים דערציילן, דו ווייסט וואס דאס הייסט? דו גייסט דערציילן א מענטש פאר 2000 יאר וואס דו האסט געזינדיגט? געב אכטונג. געב אכטונג. אוי, דאס איז א דאס איז א אנדער קוק פון א מענטש, פארשטייסט? א מענטש קומט צו רבי שמעון, רבי שמעון, איך האב געזינדיגט. האלא. דרך ארץ, ווייסט וואס דו טוסט? גייסט רעדן מיט רבי שמעון, ס'איז א איד פון א תנא פון פאר 2000 יאר. גייסט אים דערציילן דיינע חטאים? דארפסט מורא האבן, דארפסט ציטערן, דארפסט זיך שעמען פון דיר. נישט קיין פשוטע זאך, מען קומט מען דערציילט. די וועלט זאגט דאך א ווערטל, ס'איז מסתבר א ווערטל, אבער ס'איז א ווערטל וואס מיינט עפעס ארויסברענגען. אז איינער האט געהערט ווי א בעל תשובה איז געשטאנען ביים רבי'ן אין אומאן, האט ער אים געזאגט רבי נחמן, או, אתה הולך עכשיו לשמוע מה שמאתיים שנה לא שמעת. דאס איז א ווערטל, אבער דער ווערטל מיינט עפעס, געב אכטונג, אזוי רעדט מען צו דעם רבי'ן? רעד מיט דרך ארץ און מיט בושה, דער רבי זאגט שפעטער, די גאנצע וידוי דברים דארף זיין מיט א מורא'דיגע בושה, ס'איז וידוי, וידוי דברים איז בושה, מיט חרטה, מיט כאב, מיט ווייטאג, מיט א ברען, מיט א חמימות, מ'דארף עס האבן, אבער חס ושלום נישט פאר קיין מענטשן. אשרי נשוי פשע, שטייט א פסוק אין תהילים און די גמרא דרש'נט כסוי חטאה, זאגט די גמרא חציף עלי מאן דמפרט חטאיה, א מענטש גייט אריבער שוועריקייט ער דארף א פסיכאלאג, זאל ער רעדן בכלליות, וואס טוט מען אז ס'איז שווער, אבער דערצייל נישט דיינע עוונות, דערצייל נישט דיינע חטאים, אפילו נישט קיין לשון הרע, נישט קיין רכילות, נישט קיין תאוות אכילה, דערצייל נישט, רעד בכלליות, האסט א זאך וואס דו דארפסט א חיזוק אויף דעם, גיי רעד בכלליות, וואס טוט מען בשעת ס'גייט אריבער א שווערקייט אין די און די זאך, אלע גייען דאך אריבער, קיינער איז נישט ריין, יעדער איינער האט תאוות, אבער דערצייל נישט בפרטיות וואס דו האסט געזינדיגט, דערציילן בפרטיות פונקטליך וואס דו האסט געטון, ווי אזוי דו.